Prezidente Repúblika José Ramos Horta ohin fó pose ba xefe misaun RDTL ba CPLP, Embaixadora Natália Guterres Viegas Carrascalão, ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidénsia Nicolau Lobato, Dili. Nomeasaun ne'e akontese bazeia ba Dekretu Prezidente númeru 22/2026, loron 4 fulan Marsu tinan ida-ne'e. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña serimónia tomada de posse ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidente, no mós ami halo entrevista ho Embaixadora Natália Carrascalão kona-ba saida maka nia sei halo hafoin asume kargu, hodi destake ba CPLP. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Nu'udar embaixadora ba CPLP, ha'u uluk mós ona sai tiha ona embaixadora ba CPLP. Com certeza que prioridades ke ha'u iha para CPLP ne'e ba halo CPLP hotu hamutuk hanesan família boot ida. Depois tenke preokupa ho saida mak iha kooperasaun ho países hotu-hotu, porque ha'u bá sai nu'udar embaixadora CPLP, mas komu Timor hetan prezidénsia da CPLP, ha'u tenke haree países membrus hotu kedas hanesan de'it. Defende, no entantu, ita-nia an, ita saida mak ita hakarak ba ita-nia rai. Ita tenke haree buat ida, ha'u kuandu asume kargu ne'e ne'e, ha'u la'ós nomeada ba embaixadora CPLP. Ha'u uluk embaixadora bilaterál ba Portugal, mas depois komu señór embaixadór Barreto Matebian nia fila ba Timor, entaun señór ministru sira ho Timor hatete ba ha'u halo knaar ida-ne'e ba tinan ida ho balu iha ne'ebá. Mas Timor la'ós prezidénsia pro tempore. Tempu ne'e la'ós. Tempu ne'e hanesan no baibain de'it. Ne'e ami diskute sasán, hanesan parte de edukasaun, parte de agrikultura, parte de saida, portantu sasán sira-ne'e la'o neineik ba países hotu-hotu, la'ós de'it ba países de Timor. Buat ne'e hanesan grupu boot ida. Kuandu ko'alia, ko'alia ba membrus hotu-hotu, labele ko'alia de'it ba ita-nia rai. Embora ha'u nu'udar timorense, nu'udar embaixadora Timor, ha'u sempre foka liu ba Timor-Leste, loos ka lae. Mas agora, komu prezidénsia pro tempore, ha'u tenke ko'alia sempre em nome de todos os membros. Membrus hotu-hotu, ha'u mak tenke ko'alia sai. Ha'u labele dada de'it ba Timor. Embora Timor, portantu, iha ne'ebá, ita hatene ke Timor iha ne'ebá, porque Guiné agora la iha ne'ebá, entaun sira hili Timor ba sai prezidénsia pro tempore, temporariamente de'it, mak ita sai prezidénsia ba tinan rua. Ba, depois de assume posse, bainhira mak sei bá no, bainhira to'o iha ne'ebá ne'e, servisu saida mak ita-boot tau iha ajenda atu halo? Kuandu ha'u to'o iha ne'ebá ne'e, hatene ke parte de CPLP ne'e nune'e. Sira iha normalmente, sira lae, agora ha'u mós iha reunião de pontos focais. Pontos focais, sira mak diskute asuntu hotu-hotu, sira haree saida mak países membrus hakarak. Depois sai para CCP, Comissão de Concertação. Ami prepara sasán hotu kedas, haree se buat ke sira aprezenta ba ami ne'e, ami konkorda, depois aprezenta para os presidentes Conselho de Ministros. Hanesan señór Bendito mak prezidente ida-ne'e, la'ós ha'u. Señór Bendito Freitas, Ministro dos Negócios Estrangeiros, neste momento, nia mak prezidente ba, portantu, prezidénsia pro tempore, la'ós ha'u. Portantu, ami aprezenta servisu ne'e hotu ba nia, depois nia aprezenta para presidentes de todos os países, kuandu halo enkontru ho prezidente de todos os países. Ha'u hatete ona, hanesan áreas be diskute liu ne'e ne'e, iha CPLP, intensaun mak ida-ne'e. Primeiru, dezafiu polítiku ida be ita agora hasoru. Ita tenke bolu fali Guiné-Bissau ke ita ninia alin ka maun, mai hamutuk ho ita. Nia agora hanesan suspensu, mas lae. Ita hamutuk ho povu, ita hamutuk ho Guiné-Bissau, ha'u-nia papél mak ida-ne'e. Bolu sira, tau sira hamutuk ho ita. Ha'u-nia papél mak ida-ne'e primeiru. Depois, komesa diskute parte de edukasaun, parte de saúde, agrikultura, kultura i bele aparese tan, bele mosu tan sasán seluk. Bem, prezidénsia pro tempore tinan rua. Agora, ita hatene ke nu'udar embaixadora, kualkér momentu prezidente bele bolu ita, kualkér momentu país bele bolu ita fila mai. Bele 6 meses, bele 24 horas. Mundu tomak nune'e. Kuandu sira iha ne'e, rai-na'in sira iha ne'e ne'e hatete, ita-nia boot sira hatete, ó fila, ita tenke fila. Balu fó ita 24 horas de'it. Ne'e bele akontese. Ami embaixadora, kuandu tama ba pozisaun ida ba embaixadora ne'e, ami hatene kedas. Ohin ha'u embaixadora, aban karik ha'u la'ós embaixadora. Sira embaixadór kleur ona, sekretáriu jerál, hatene saida mak ha'u hatete. Ne'e ita tenke preparadu ba ida-ne'e.